Aquí estaba hablando con mi hermana mayor. ¿Sabe qué? Yo estoy aquí en Estados Unidos, pero trato de mantener el contacto con mi familia, con mis hermanos, con algunos, no todos, porque tengo muchos sobrinos, con algunos sobrinos trato de mantener el contacto, también con mi madre adoptiva, la llamo todos los días, trato de saber cómo están. No puedo llamarlo a todo, pero trato de que llamar y uno me puede decir cómo están los otros. Me gusta saber cómo está mi familia, señores, mantener el contacto. Esa es mi forma de yo, como estar acompañada, saber, enterarme de cómo se sienten, porque hay muchos que están enfermos y es bueno uno saber cómo va su salud y eso me gusta hacerlo eso. Esa es mi forma de mantener el contacto. Yo llamo y eso es raro yo llamar que no sea por videollamada, si lo veo, hablamos, nos reímos y así interactuamos. Bueno, yo me siento como que estoy ahí, estoy con ellos. Estoy con ellos ahí y me gusta. Eso trato de hacerlo porque no quiero perder el contacto de mi familia, ¿saben? No quiero perderlo. Quiero que mantenernos siempre unidos porque ese fue un legado que nuestra madre nos dejó. Nos enseñó a amarnos, a mantenernos unidos, a la familia. Eso yo trato de hacer, lo que a mí dependa, en lo que a mí dependa, que eso sea siempre así. Estar unidos, estar cerca de mi familia. Aunque estemos lejos, pero estamos cerca, comunicándonos. ¿Y usted cómo hace? Si usted está en Estados Unidos, Europa, ¿qué usted hace para mantenerse en contacto con su familia? Cuénteme.